khin ahi. Leiset lhahpi in lang, van dai tui in ka lhah nosa in. Pakai nang toh ka um te, lhasam na um ngai lou. Ka lhah dia kipana nang bol le te. O Pakai ka hinna hi, nang koma um jing ding a nom. Lang sa lang hi. Pakai kingai jing mite, Zion lhang panga denin, suh le hoi hilou, tui lon bang ahing jing. Nang toh lhang khom anom e, kipah a nang vahchoi in, nitin a nang toh lhon khom anom e. Amasapen in, hitabang nikho pha, phat pha eipeh uva, i Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, chuteng le tuni nikho a ngailut umtah, ka nite, chuteng le ka u te ho, ka nao te ho, na kiminphah nauva, thanom tah a nabon uva nahung kalson jing uvin, ka un kipa thu ahin seina chung chun a kin jong, achungcheh uva kipa thu kahin sei nahi. Tuni kin hung kibol lo hi, ka ngaito in kum ijat ham khat hi, hitabang hi, itile kibol doh dem ti lungtup, lunggel hung kinei peh chu ahin, ahinla, i lungthim a hi thil jouse hi, i bol nom, i ngailut, u le nao suhkhom ding hi akigel vangin, sum le pai, inchen hahsatna lentah hung kinei to peh nai le, hitabang hi akibol doh jou pon, tu chun akinei tai, akiti pon. Hiche bolna kham ho chu Pathen jal in, Pathen in lampi ahin gong in, tunia hi hung kitong doh thei hi ka ngaito le, kidang kasa in, chuteng le loupi kasa in. Hichun, tunia ahi dia hiche program hi insunga hi, gasei dinga chu pasal in kigel jong le, nite ho chang nei uvin, naote ho chang, ute ho chang, na kisuhkhom nom lheh jong le, insunga numei anop lou le, hithei lou ahi. Atum beh in ka loinun, hitabang lunggel kahin neina a, ei support na, hitabang itoh lhah thei ho hi, ama jal hi ti hi kasei doh nom in, ama chunga kipa thu atum beh in kahin sei nahi. Tunin, nite ho nei uvin, ka ute nei uvin, naote ho chang nei uvin, chuteng le, Motbung langa ka loite ho, Pu Mangte ni, amani jong ka kou hon hin tun ahung lhung hon, chunga la kipa thu kahin sei in, thilpeh lenpipi la pe ding hita na kikou ahipon, tunia ka gelkhoh pen tah chu ipi ham tia le, hiche nangho chang na kisuhto uva, an na ga neh khom uva, na kimuto uva, achuteng le, tu le tua Pathen jal a kineppi umtah Pastor pan taona na neipeh u le, hinkho hi khatvei chu athi ding cheh ahiuvin, hijeng jong le themkhat hi hinkho hi kijop be dem ti hi ka kineppi le ka tahsan khat ahi. Chuia chu adam theilou tamtah nam tauvin, ka nite ho chang jong hi jing le thai, athi thei dinmun ngen ahiuvin. Hijongle Pathen in tuni i taona ho asan a, i hinkho hi kum khat hing ding pang chu Pathen in kum ni eijop peh uva, na hinkho asao jep theina ding ti chu ka lungtup pipi ahi ti chu ka seidoh nom ahi. Hichun tuni nikho hin vannoi hi mi tamtah, sum le pai haosa tahtah hon jong hitabang kin ho hi abol doh jou lou ahi. Ahi chu ngailut nam lou le. Tunia hi, neiman a kibol hipon, Nangho chang na ga kimuto uva. Hiche kin hung kichai chang nunga hi, athi mangam jongle, o, hiche program a chu an kaneh khom a, lim kakikap khom uva, ti ho na ga sei ding. Hiti ho chu ibol jouse u hi min. Ithilbol ho jouse hi khonunga dia memorial khat ahi. Hiche dinga chu hung kinei hi ti hi chomlam cha kaga sei hin tin. Tunin kanite hon gel lang chun sana khat khat hi kabolpeh nom uvin, ahinla sum chu umlou jeh chun, sum chu hin dong leu chun kabolpeh thei nai. Asum umlou jeh a chu ibol lou ahi ti hin, beilam thet a kaga sei hin kum kit, akum seh a hi bol ding kei katha nom doh kit tan. Themchat inuina diu ga sei leng. Kum khat nai ni vei vei bol ding katha nom. Ajeh chu sum le pai natong thei la kit tapon. Nangho hi business a nei dam thei kalung um doh kit in. Khatvei hung ahin mi khat sang som som pu leu chun ijat kasuhto dam ti kangaito le kakinepna lentah um ahi. Achu hi kaneh sin, icho hi ana gel khoh in lang. Nang nan hapuipi ding chu lang hi. Sum le pai thu jeh chun. Chu ga nui khom u te kati hin. Hiti chun hung kibol le khosunga ho, kau nem tah tah hi, kadam he ta kilep ding hi. Kani lam khoi lang hin, kei sung kave in hung thei ponge ati ding hi. Tia chu na kilep chai kiti jiu chun, kum kit, kum kit jong chu, tia ibol jou kit talou hin na. Tunia hung kibol hi, sum le pai pudoh, themcha hijongle, pudoh chu kihijongle, insung mi kihouto a, boncha bol hi tia ina san diu hi. Kei tum seh seh ana gel uva le, igel khel diu hin, u upa kinei hin, chingpite ho jong umin, hitia chu insung mi hin kilungtoh tah a, kei hi ipil ngol uva, kan bolpeh le, chu ga asei doh nom hi na. Amaho hin ilhep lhah uva tai. Choinupa le Mangboi, chingpipa ho hin ilhep lhah uva. Amaho min phatna, kei pudoh kahi tai. Hichu themcha khat highlight kan bol be kit ahin. Hichun tunin, atui tui lou thil chu hin tin, na ga neh khom diu, hitia kipah tah a na kineh diu. Pathen in malam hin kho damna napeh diu ahi ti hi kakinepna lenpen ahi ti chu kaga sei hin achung chuna. Hitabang ibol thei nau hi koidang jeh hilou hin chula hung tou test teni tun chana Pathen damna peh a. Amani taona jal a tuna kimuto thei u ahi ti chu kaga seidoh nom e. Amani damna peh Pau Pathen thangvahna kahin pe e. Hichu chapang cha jong leng kasei ding lom tamtah um e. Themchat ga sei be leng. Hahsa tah tah hung kalsong jong kahen. City ho loi chu hung lou ding tam kati chang jong ana um in hinla. 蓝牙已连接。 Ken kahin ngailut u bong hin, insung min kahin ngailut bong hin, nangho chang jong ngailutna neitah nahung u hi, kakipah uve ti chu kasei u hin tin, tua hi thilpeh neocha kahin nei diu ahin, hiche phat chu kin la jom pei kati. Hiche na dinga chun thil ho chu nasuhtup tauvam. 蓝牙已断开。蓝牙已连接。 Yani. Naolen nu sei nom jong sei da tan te na. Pi ji na. Kei sei hi abon ngan sei jong te. Bonus janga na mu he. He. Abanin. Ka ni Hoilhing. Ni Hoilhing. Ni Hoilhing bana ni Dimkholam aban ni Veijaha, ni Nemtin, ni Nemjaha, ni tia chu khat pe pe diu. Tun ka ni Hoilhing. Abel chun choi jeng ta le. Abel na kun ko ta to. Enia chun ho do ta ka ko do ta. Enia ho do. Na chu, Hoilhing. Hoilhing lo ko. Amin dungjui jo hin na ko lou na. Le ni cham chat to lo na. Choi jeng ta. Amin dungjui ko tau te na. Zui a ka bol hi a, na suhchat vai u hin no, tai hi na. Ken chai risk ka pu jou lou dai tai. Kei hen pen a lukhan pen a ti lou diu chu. Ban. Ni hoi lhing. Hen ni. Pon nau chu ve pi ji ji lou chu. Ya. A pho he nan chu. Program kichai teng le na kive diu. Lim hi vai bol man kikap diu. Oh. Pi ji. Aban. Nemjalhing. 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 Yani. Ni Nemjahat. Ahen hoi la song hi lang kai he. Aban. Ni Dimkholam, yani. Aban. Aban, aban. Ni Nemkhohat. Asunga pon ve um hi. Kei a jao he na ti le, na kihol doh diu ji. Tinkhoning, Kauning. Aban, Ni Lamkhoi. Ni Lamkhoi hung ding pei u. Aban Lamneining. Ngaineichong, Chongnu. Chapang lang ho, avang hat ne, chang masa ja ta le. Abial hung do do piu ta chu na. Haohailum. Aban, Tinkhohoi Hoinu. Oi na. Aban. Aban, Kani Lamlhing. Kei in bol hi tu. Ini kibol chu mial si chu. Ni Tingkholam. Aban Hethim. Hatkhonem. Haonem. Lamneithem. Themcha. Chapang lang ho lak ke bui. Kei li se le bol kha bu. Ni Veihat. Ni. Aban, Kani Hechin. Kani Hechin. Hoi chin, hoi chin. Ibang chan hi. Aban Kaula lam. Kaula lam. Aneo ni. Esi. Ei la ti nang nge ka kam ni. Amneikim. Joyce. Aban Necha. Aban Chingkholei. Chingnei. Chingnei hung lou ha. Chate hung lou ha. Koi doh jeng u. Damlou ya. Kholneichong. Kimboi. Kimboi chang lang ti chang ni. Tua hi ngailut jal a loi le gol ka kou. Motbung a um. Umang teni lamnu, ang sut pen na hung. Kolhingboi jong ka bolpeh nom hin ama hi, kei bol jouse amani bol a, Thangboi te kila hin na. Tuma amani. Lam bem mo ni ko pi pi. Bem chu ka chan la ta. Bem chu da la. Bel mang he. Bel mang nan ko te na ke bu bu ne ta su. Yo khan le, ana kap man di cha su. Na chan su na ve. Chan su ta na. Lam nu hung o. Loi le gol te tuma ka kikou hi, neo cha. Kibang lou ning e jem. Tun achaina, Pastor pa, tun a minister, Pastor pa. Hichu achom lama kipa thu kan sei ding kibol lou ahi. Chuteng le thilpeh neocha cha ka ga bol hon na sung hin tin, tui hi jong le an kong neocha kisem hi, ka phat neh soh kei diu, vohsa na thei lou, nga jong kihon in, chu, ina neh khom diu ngailut jal ahi ti chu achaina kan sei hin tin, sei dinga kilom, na gel lou, ka seidoh lou um kha le, kingaithem u tin, i ngaima diu ka seidoh le, Pakai min kingaidam u tin, chomcha kahung hung le chan chu ka kipah e. Hung toh than ding kate. Tuni nite ho, ka pa neo vin insunga kingnei ho, numei kingnei dohsa ho, na hinkhop nauva chun ka vetna hile. Kei ka jao jao lou lai vang kan hao ti jan kha jao tai. Nangho bial na hung chan vang kei ka thangsi ei ti. Ahijongle nangho phat hung kichai, keiho phat hung lhun ding le, chusanga hin thupi cheh ding kakinem in na. Kapa neo chunga kakipana kahin phon ahi e. Pathen vahchoina dingin chule eiho, Pathen in ilungsetna jal uvin numei mun chom cheh a jinei gingnei doh sa hita jongleu chun tunin eisukhom uvin. Ibonchauva laiya thangvahna nei thei dinga eikoi jeh uvin kakipana jal in, sim le mala kon lai jon chengin palbang kikimsel in ikho loupi ni hi tin sangin. Pathen loupina chang hen, chule insunga kinei doh jouse Pathen in malsom tahen o, kipah e. Ana mu lou mai thei u e na. Tuni na kipana u hi chungnung behseh dingin ka tahsan in. Hichun Pathen ka thangvah in. Tua hi aban ina chal kit diu ahin. Insung mite phat ana pe utin aban teng le phat kahin hop kit ding ahi o. Tuin insung mite phat ana pe u hite. Hepa kon chu. Chule, houbung lamkai te ho na vin. Nai cha. Khop chom chom ma, chate ho jouse nahung uva. Tuna kimuto sah u. Hitabang lungsetna chen Pakai Pathen chunga pon u hen. Hichu toh kilhon chun, ilah uva mipa ti dingin jong, alhasam pen le lhinglet pen le jong. Tuna hung ho hi, thil dang ahipoi. Pathen in ana pe lhon tu le chate, u le nao te, hung le ba a ka kilu. Nan ko lhon hi ka gel le. Ka kipah behseh in Pathen ka thangvah e. Kei ka lhuhna kona Pathen in phoh dinga ka kana in hetbeh ka gilkelna in bah uva. Ka dangchahna in dang jousah a, ka thina ding jousah in, in Pakai Pathen in. Hiche toh kilhon chun, aneo lai khankho ho sei jong soh in tin. Chate hi ija ka nei em ti hi Pathen jal in ka phon ka nom e. Nui ding hi vangset jeh a hi, nui ding hi tua a u nu a um vang ama chunga hi pasal khat le numei khat aum e. Lamlai ka chen lona hi. Ama hi mi vangpha ti le a lai la ngai. Vangset jeh in nui ding hi tua mi u nu a pang hi. Ama bana hi Nenem ahi. Aban kit a Ngangam ahi. Aban kit a Neinu ahi. Aban kit a, Neinu bana Hetong ahi. Hetong hi, alina lang ahi ta. Hoinu ahi, Chochong ahi, Kimbu. Numei gup le pasal ni ka nei lhon ahi. Pathen pi lah ka nei. Hiche lah a hin, keini hi mi lah a jong, alhasam pen le alhinglel pen ka hilou, ahivang Pathen phatna ho ka sei lou ahi. Ajeh chu lamlai kholai hi, unit bulpi, chon le hanna. Kei jong tulai pao a panga mi vot tu kai. Apha momo chu mola ka ye le tin ma. Hiche chu ka pu ten, hichu talina ipi. Ka chia mi ka kola, apha mo um le ka ye. Hiche chu ka pu ten, ka tupa hi mi phatah ahi iti hi, mi ka vo. Hichu ka ngaito le. Pute pate in amaho chun in lungset nei. Ahivang la, tuni mo chon bang le. Pute pate ho hi, tua hi ka le. Masanga i ho jouse ka cha um tapoi. Lamlai kholai hin, tuni kulpi hin. Mary sina bol masapen hi, keini 1910 kum a Mary si ka bol lhon ahi. Hichea hin kum ni ham Pathen ka hou lhon ahi, ka nu le ka pa hon. Ka chiro ka lhon san in ne, junior kum ijat khat ham, kum sagi kum get ham hi, junior amaho nung ka jui nai le. Pathen in ko pha hi, Pathen hi, Mitchoi ko henlang elven ni ko le, kei thi ni kai ta, ahilou thina ni ko le, ahin kihina ni ni ko le. Tuni chan in i ko pa Pakai Pathen hi ka sumil nai poi. Pathen in lungset lhon hi, keini phatna jal ahipon. Tuni chan geiya hiche nanu, nanaonu, loi khat dingin, ko loi khat dingin nasopinu ahi. Ama jong hi, ningkum a, kum masa bol a chu thi ding hitam ti hi kana gel ahi. Kei jong, amchan chu kave le, iti jongle thi tei ding ahitai kati nai le. U le nao tu le chate ho, taopina jal in tuni chan hi ilah uva ahi. Hijeh hin, Pathen kathangvah e. Kei hiche kahung soh in jong imacha polou ve kahin ahin. Hiche kholai ahin. Ima kapoh lou vangin u le nao pha, haosa pha, upa pha, ina pen Pathen in. Hi sung kahung lhun na hin jong imacha polou ve a kahung vang, kasagoh keu a kahung vang Pathen in. Haosanu haosapan lungsetna mel in mu lhon in, neh le chah jong ahilou le, nga kiset ni chohpi lhon. Don ding i ding jong, kilhum mel cha gei in ape lhon in. Hichan geiya hi, hinkho hun mu dinga kilom kai lhon poi. Kana sei le, tun aum tapon kabe pa pa mang in alunga mang mo tei kana mi. Cheng thei te thu sei le, chule jon le den, cheng mo te thu sei le, i leilai vo ti. Kei hi leilai got ni man sei na hinkho kana man. Ahivangin tuni hin kavet le. Pathen jal in, Chochong le Hetong in. Pu le chate ajon he to ngau na sei tan. Ama bol ding lheng hin tu le chate u le nao te ho jouse nan ko khom. Keini kong le ba a kilo jouse. Gam chom chom a hom vang a hop jou lhang tapoi. Hiche ho hi nangho jong lung kipah tah a nahung uva. Amanin nahou nau jong hi kavet le. Keiho hin comment lai chun bel pheng khat tah hi koimacha kum sunga kium lou. Khet in anei lai chu kilhang le le khothing a kilhang le le. Bel pheng cha jou jong kium lou. Ata 29 a chu. Kagel le. Mahajon te a an lah lou nam kati. Amen pe lou an kilah lou nam kati. Kagel gel le, Pathen phatna jal chu. Chu hi chate naote thil kihou, eiho sanga jong. Nahung uva maicham nasempi uva lamkai te hon. I pastor pa le. Insung mite, nalhaset nau, nagenthei nau, nahesoh nau tamtah um jongle, tunia nanaopau, ahilou le, nasopipau, ahilou le, naupau, naunu le, lungsetna mel a, Pakai mina, enkon sohkhomna abol lhon hi kagel le, Pathen phatna jal ahi ti, ken jong, hichan la khat khat bol e. Limbel mang tongdotpi dinga. Kalam tula. Kimsohna mo phunggol ngai chang kati. Ye ne mi khat na bolna jo sam le. Phat am le hi, isah som le. Am si jong le i bai lo. Ken jong la kabol ne ne mi khat na bol in. Jing pha chun khat na patu ta ye. Hichan gei hin, tunin, chate naote ho mai, akimu jin, tuangin, thil hon jong leng, kei jong kakisih tapoi. Kei jong thil hon jong leng, tuangin kakisih lhon tapoi. Cho jong le tongin, u le nao mai jouse imusah lhon a. Chang ho jong nathi jong le, hiche ni chung kakimuto in. Ahi ti hi, athi um jong le kimuto lou ding ahi jeh uva hi, tunia hi, kipana jal jong ahi, hahna tabang jong ahi. Kagel le, chate naote ho, nilhum kon tabang men kam tauve, chate naote ho. Nani lum lam jong akiroi tapon, nani ho jong akiroi tapon, kaha jong akiroi tapon, nanu jong akiroi tapon, kei jong kakiroi tapon. Thi li li hing li li tabang ahi kium ngen ahitan. Ahivangin lungneo pou te, Pathen in hinkho akoi ahin, haosanu le haosapa phatna jal a tuni chan gei a hi, incheng dan a kium ahi, goldung golvai kiphai hih jong le, mi gel ding in, in ma lou ma nei tauve, ati ding ahi, hiche ho hi, Pathen in haosanu haosapa phatthei aboh a, akhochaga te ho jong, en neh ti lou na kham kham a, ikimusah u Pathen a ijen hitabang phat pha eipeh u Pakai Pathen vahchoi nom hen. Tamtah kasei nom in, tamtah sei tapong tin, phat soh ding tin, keima houlimna kasei ding a lom tah kasei ho, tamtah aum in tin, kasei sei, kasei valna um jong le Pakai min in ngaidam uvin. Kasei kha nau Pathen in insung mite dingin phatthei boh hen. Kakipah e. Namu to su to tak. Pathen in ilungset uvin, kimuto lou ding itauvem kati le, tuni chan in kahinkho jong Pathen in kanaote ho lungset, kachate ho lungset. Kakipah behseh e, nama jong kamu Camera का नहीं आता। Lungset tah in, am he pa jong te la. Lungset tah in asei uva hile, Rakhai neo jap jap mina ha. Rakhai sa jap jap mina ha. Rakhai sa jap jap mina ha. Phai sunga kisuto la, lap pila khat na kisuto. Boi ki hung ta. Ka naopa jong damsah lang. Opa Khaute jong, Toma te Lamsi te. Ti tao pi ham kiti. Pakai, nge na ma ho ding ngaito na tao na ka kop kop bangin ina ka monu. Oi. Si, si, si. Tang ya boy. Tong mang te, lam thang te. I kau pi lam te, lam te. Abang le. Ken hi ta ka tu te, ka cha te, ka khosa bang an ama ko nei tai mo ji ve. Abang le simin dai ni nei ko ve Pakai. Mi a tao ti ya no, ko ko ken. Tao na mo ve to. Ai, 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 ni nu he o. Tu kan le. Tao na ko mo ken. Na taona man jong Pathen in sang pon chei tham taona na gam na sum ho na nang. Taona na gam na mai chan. Pakang ko ka bet bet mi ngol. Kong ni mai ta ma koi le ja ni pi te te. Ka ko ni a chu no bial ka ha pi chi. Meithai na, lo sang sum, pul dum ding kya so, kibu ya, sum na kipi ta, ta mo bial kibol ta, kibe sum kimel chi kya tu ka, sum ni pi ding mo. Na pul na so ham sum na pi lo. Ai ti na ma cha ma sim di ya mi. Sum min sum a pi lu, a su ko hi na lu. Ne ni di ni. Ai ti ya.